Biisim ni ku yɛn be luɣ shɛli polo tili o ŋun ni tuhiri shɛli bala. Dɔn kom ku bɔri yoli, buɣim bi namdi di toli ka di yi pa so n-nam li. Din nyaaŋa ka ti zaŋ li zaŋ zali ti mali wumbɛ gooni. Wumbɛ gooni ŋun nyɛla nir kam ni tooi kpuri wumbɛ gooni din ka daŋ ni, din kuli nyɛla nyin ŋun bɔri li. Di zuɣu wumbɛ gooni yi ti be so daŋ ni, di zoomi ka yab doo daa niŋ li ka dɔɣi bihi, ka di nyɛla dini ka o zaŋ mahiri yili maa. O tiŋla wumbɛ gooni maa kom saha shɛli kam ni dundɔŋ maa maha bee ni daboli maa maha ka bɛ beni. Di zuɣu wumbɛ gooni ŋun ni tooi mali luɣili kam gbaai yaha du biɛlim puni. Ka shinshe gooni mi ka bɛ yihiri booni Wumbɛ gooni. Amaa Wumbɛ gooni gooni ni tooi za dundɔŋ sunsuni. Di yi yiŋ maa ni yi mali sunsuni napɔɣu ka di gɔhi zɔŋ, ka bɛ me gooni zaŋ gɔhiri mini zɔŋ, din tooi nyɛ Wumbɛ gooni. Ka o lee yihi Gambɛ gooni la mi n-zaŋ tili o zaŋ zali ni. Di bi zaani Gambɛ gooni maa mini zɔŋ eeh napɔbili maa eeh Gambɛ gooni ŋɔ eeh napɔbili ŋɔ shee zaŋ kana di zɔŋ la polo, di bi zaani di sunsuni maa. Di zaanimi miligiri li. Di zaa nyɛla din ni tooi gu ninsala ka o ku tooi zooi ka o ku tooi bɔ n-nya. Ka ti yi vuui li zaŋ baɣi li, ti lahi mali yɛl kur shɛli ka bɛ boli li koligu. Tɔri ŋuna doo bala. Jahi ŋun na mali ba maa. Ŋun be gooni na mali ba maa, amaa koligu ŋuna ŋun yɛla kpɛma. Jahi mali yiko ka di ni tooi gu ninsala ka o mali paɣa ka paɣa maa bi dɔɣira. Shee o labiya ti labisi jahi maa. Naa mi yi bi chɛ bia zuɣukɔɣili, a ku tooi wum o kuŋa. Naɣila a chɛla bia zuɣukɔɣili. Di ku tooi niŋ ka di nyɛla nyin gba zaa kpuɣi paɣa ka jahi maa ti dola ka di pa so n-daa boli vuri bahi ka kani. A ba ni tooi boli vuri, a ma ni tooi boli vuri, a ma ni tooi kuli doo ka bi dɔɣira ka jahi be yi daŋ puuni ka o ti yɛl o tizɔdabpa ka bɛ go nti yɛli ti tizɔpaɣa ni go n-yuui maa ka zaŋ chɛ ka o bi dɔɣiri maa ka bɛ chaŋ ti puli. Bɛ baŋ samli ŋun di bɛ bi nya sandani ŋun yɛn bee laɣirila ŋun yɛn yo. Ŋahibu maa daa chaŋya ti puli ka yɛl o tizɔpaɣa ni ŋun ni go n-go maa, Aa, di niŋmi ka di gbaai ti yɛl kura maa. Di zuɣu n chaŋya ti paai dɔɣiri kpɛm maa ka o ka bɔri binbɔra maa chaŋ ka o ti mali li zaŋ ti ti. Di zuɣu Naawuni yi ko ni n-ti pa suhutia din ku bukaata. Tɔri saha bɛ ni ti suhi ti ka di ku bukaata suhupiɛlli dindiɣu ti yaɣa maa zuɣu di lɛbila tamsi n-tamsi ba. Ban bi lan teei ni m-pa shɛli sula bini kam bee kunkuni kam din doya di malila din kpa shɛli. Taŋkuɣu baligu n-kahiri lɛbiri bimbini. Bimbini gba bi kpariti yira domi duu gungɔni bi niŋdi di toli. Di yi kuli be ka wula, di yi niŋ ka di nyɛla lala ti benimi. Di yi pa nyin ninvuɣ so bɛ ni daa kuli dɔɣi ma naɣila yi mabiligu maa zaa ka di yɛn mali nahinda, ka di yiri mayili na, ka di yiri mayili na, jahi ka bayili, jahi bi yirina bayili. Yɛl kura maa puuni hal luŋ gba lan beni, ka machɛligu beni. Luŋ gba labisiri nir nyaaŋa hal ka o nyɛ o kuli nyɛ bia, ka o bi zoori maa zaa mi kuli nyɛmi ka o yɛn bɔrimi ka di yaɣindi o bɛ yɛn yihila takahi di yi pa o tab binyɛra ka o yɛn kpuɣira. Naɣila a mini o yɛn malila laasabu ni yi chanila puuni ka o yi puu soli, ka a mini o yi puu soli ka o ti ka tiba puuni o mi ka yiŋa, o mi ka mɔri maa ni a mi o mi o ni kpalim shɛli ka o du nti pa taambili zuɣu. Lumbili biɛhigu bee luŋ yi doli nira di tantam bina m-bala. Luŋ di yi doli so di ni tooi kpɛhi o yinyɛri amaa jahi ku tooi kpɛhi nir yinyɛri. Luŋ yi doli so, din tooi chɛ ka o mali arizichi, ka arizichi maa zaa ti kuli naai ka ka piɛbila, di mi ka naɣibila, o mi ka nokurigu. Di yi ti niŋ ka lala yi ti beni, di malila o ni yɛn doli so shɛli m-paai dɔɣiri kpamba bee daŋ maa dɔɣiri kpɛma m-pii li mali o shaawara o ni bɔri ka di bi zaani shɛm. O yɛn chɛmi ka o gili gba ka o gba gili pahi, ka bɛ baŋ luŋ maa bɛ ni yɛn kahi binyɛr shɛŋa chaŋ ti mali li, ka nyaɣil o li. Luŋ bi zami ni bɛ yi doli a ka a nyaɣi li, di dolimi ni shee a ŋmɛri li, ihi! Di kuli bi zala lala. A ni tooi yihiri li alizumba dali m-bɔbili bɔbili li, a yi nya doo bee di yi nya doo n-nya a ka a bɔbili bɔbili li buta ka zaŋ a nuu kpahi kpahi li ka labi li nyaɣi li zaa n-kuli bala. Nakɔhi su a ni tooi deei li ka bi kɔrigira. So yi lee mali binkɔrigiri li ka a zaŋ yina ti ti o ka o kɔrigi ka labisi a bini ti a, din maani m-maa. Ka taali nyɛli ni yin gba zaa mali binkɔrigiri li ka ni tooi yuusi li niŋ. Di bi zami ni nakɔhigu yi doli a nyee nyee yi chaŋ ti niŋ li bee nyee yi ti chaŋ ti mali nakɔhigu a yi di nya dee a kuri dari bee a tuun kpɛma tumdigu. Di zuɣu di pa zami ni a chɛli lala tuun kpɛma maa ka labina ti pa kɔri na kɔhigu. Unhun. A ni mali shɛli milinsi maa polo, dini n-lee guri a soli ni a di bo n-nya. A yi niŋ li, m pa shɛli ka a daa azichi bee din di yɛn bahi yoli maa ka di bi lan bahi yoli. Ka a ni di diri wahala ka sokam mi ni luŋ n-nya a ka a chaŋ ti kpɛri gabira tuuni yaa ka za bee machɛligu la, ka bɛ ti kuli lihiri a ka machɛligu maa mi viina. A yi yihiri hachi maa, di zuɣu a ni tooi nya ka nakɔha bee ka so bɛn kuli dari biŋkɔbiri ka di nyɛ ŋun bi kpi nakɔhigu gba. O daabilim ni nyɛ shɛli bala, o ni tooi nya machɛla. O yi nya machɛli ka mi bi ta yɛl kura.